Täiesti vale saade tuleb telekast. Lause ei kurku kinni. Jube noilaks. Ja. Kukele. Lopene. Ja. Üldse ei ole. Mina küll ei tea. Mina ei tea absoluutselt. Ei ole siin kedagi, siin telekas tuleb. See tuleb telekas. Ja. Tuleb telekast. Kuka, jah. Tantsid ära? Jah. Mis sa räägid? Niimoodi teed. Jah, lõpe. Ha? Tule. Nii, jah. Üks jalg tõuseb üles. Laula ise. Jah, ei, mis mina pean laulma sulle vä? Kaata. Mida? Tegi kildu. Kuka tegi nalja? Jaa. Kes ei ikka naerab kui? Jaa. Mida oled? Muidugi. Ma tean. Sa oled nalja tilk. Ka oled. Jaa, sa oled nalja tilk oled. Oled nalja tilk. Ka. Kuka, jah. Kuka on nalja tilk. Jaa. Või naeru pall või? Kes sa kuka oled? Ka. Kas nalja tilk või naeru pall? Ka. Kuka. Kuka oled või? Ole lao. Mida? Teeme pai pai. Joo, teeme pai pai. Joo. Joo. Niimoodi teeme pai kukale, jah? On nii vä? Kuka? Jaa. Jaa, kuka oo, jah? Ma ei tea, mis ta niimoodi ütleb. Ma ei tea, jah. Mida? Ka. Kuka? Ka. Ütle edasi ka, mis kuka teeb. Ütle, kuka tantsib. Kuka räägib. Ä tee, noh. Mis ära tee? Teen küll. Jah. Kuka koristab puuri? Jah, kuka koristab puuri? On nii vä? On nii vä? Ma ütsib siit puuri nende küllest. Mida? No kas te laulad ka nüüd vä? Läks sul jutu tuli üle? Kuka on igav?
Kuka? Kas sul-